Bos días a todos, amigos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, a miña lembranza é para un amigo que marchou xa hai moito tempo, sin decirme adeus. Hoxe tuven a oportunidade de visitalo, tras esa transformación física que todos teremos un día. Descansa en paz, amigo Fernando. Ayer de nuevo me sentí cerca de ti, en aquel lugar donde me llevaste antaño, allí donde tú viste la primera luz del sol, ese lugar donde a tu madre hiciste feliz. Es grande mi emoción al sentirte de nuevo. Han sido muchos los años sin ti, amigo. Mucha la ansiedad por estar cerca de ti. Recordar aquellos días, hoy sin ti no puedo. A veces, irónicamente, me llamabas pardillo, cuando en verdad tanto nos parecíamos. Yo era tímido y formal, al igual que lo eras tú, pero al ser mi protector pretendía ser más pillo. Gracias a ti hoy soy feliz. Sé que no me ves, yo a ti tampoco, solo un mármol blanco, solo tu nombre incompleto en letras plata. Pero yo sé que eres, aunque tu forma ya no es. En los momentos malos siempre a mi lado. Hoy mi dolor es que no disfrutes de mi felicidad, esa felicidad de la que tú eres tan responsable. Hoy lo serías también al ver ese amor recuperado. Me gustaría, Fernando, compartirlo contigo. El destino que me premió con tu amistad es el mismo que decidió separarnos entonces. Ese azar me permite hoy seguir siendo tu amigo. Siempre fuiste muy especial para mí, hermano. Sí, hermano, mucho más que amigo, eso fuiste. No sé si en tu nueva forma física me ves, yo aún en la misma, hacia ti extiendo mi mano. Después de tantos años de ausencia, amigo, hoy sé que te sentirás orgulloso y feliz. Estamos delante de ti, los dos, por fin juntos. No es fácil de explicar, pero ella está conmigo. El caprichoso universo nos mantuvo separados. El azar nos ha vuelto a unir como tú querías. O quizá de otra forma distinta, pero con amor. Para cualquier futuro, hoy estamos preparados. Querido hermano, sé que nos quisiste de verdad. Nosotros nunca te olvidaremos. Sigues aquí, quizás ahí donde los creyentes dicen que estás, nos sigas protegiendo como siempre en realidad. Querido Fernando, hoy un sueño veo cumplido. Quizás sea el universo o el destino o ese Dios. No pude abrazarte aquel fatídico día que te fuiste, pero al fin hoy estoy a tu lado una vez más contigo. Gracias, Fernando. Descansa en paz.